Вужвойтырлӧн шылада драма театрлӧн жыръясын талун кылӧ челядьлӧн дзользьӧм да серам. Зонпосни воисны республикалӧн быд пельӧсысь «Юркыш» фестиваль-конкурслӧн гала-концерт вылӧ. Некымын здук мысти нин сійӧ заводитчас. Мукӧдлы татшӧм сикас ыджыд гажыс медводдза налӧн олӧмын. Конкурс вылӧ ми ветлам быд во пӧшти. Быд во, мен кажитчӧ, конкурсыс вынаджык, челядьыс ставыс енбиа. Например, миян Ангелина таво локтіс первойысь. Вот. И сиктса челядьыс абу привыкнитӧмаӧсь татшӧм масштабнӧй конкурсъяс вылӧ. Ой, ме мыччи, кор нӧ сэсся эштас. Вот. А сьыліс миян Ангелина песня Геннадий Поповлысь «Коми му, чужан му». Медводдза фестиваль вӧлі котыртӧма 2000-ӧд воын. Уна во нин сійӧс котыртӧ республикаса ёртасян керка. И со конкурс уна во чӧж нин шымыртӧ ас борд улас уна сикас войтырлысь енбиа челядьӧс. Я армянка, это армянский костюм национальный. Вообще армяне самые прям такие классные люди, с ними можно общаться. Сегодня я буду петь, эстрадный вокал у меня будет, песня про Армению, Հայաստան. Ме ветлі Сочиӧ велӧдчыны. Ме уджалі сэки финн-йӧгра культура шӧринын, и ме ветлі сэтчӧ велӧдчыны. И сэні вӧлі детскӧй, миянлы петкӧдлісны челядьлысь фестиваль. И ме шуа, а мыйла миян республикаын абу татшӧм фестиваль. И ми локтім, и тайӧ мӧвпыс чужис. И ми вӧчим, сэки национальнӧй культурнӧй котыръясыс только вӧлі сизим на. И ме зэв рад, мый миян нин межрегиональнӧй, мый мунӧ водзӧ тайӧ, мунӧ, вӧчӧны выль воськовъяс, паськӧдӧны коми культура да уна кывъя войтырлысь культура. Ӧні конкурсӧ пырӧдчыны окотитысьыс пыр содӧ. Воӧны и Россияса мӧд регионъясысь челядь. Шуам, тавося фестиваль-конкурсӧ пырӧдчисны Марий Элысь кывбур лыддьысьяс. Дерт, татшӧм аддзысьлӧмъяс дырйи артмӧ пыдӧджык тӧдмасьны ёрта-ёртлӧн культураӧн. Гостиница называлась, я не помню, как называлась. Илысь. Илысь. Это рябина, значит. Вот это мы узнали. Мы верим в приметы часто. В заговоры также верим. Каждую Масленицу, например, мы печем подкоголи с родителями. Это национальное марийское блюдо. Как сказать на марийском «сохрани». сохраняете свои традиции. Аралӧ шкинан традиция. Юркыш фестиваль-конкурс нуӧдӧны некымын номинацияын: йӧзкостса сьыланкыв, эстраднӧй сьыланкыв, йӧзкостса йӧктӧм, художествоӧ текст лыддьӧм. Дерт, ставыс вӧлі юксьӧма и арлыд серти. Став уджыс сійӧ вӧчис менам педагогыс. Сійӧ шуис: вай ветлам конкурс вылӧ, «Венок дружбы». Ми уже тані вӧлім. Коми песняыс, ну, радейтӧны, сьывлам. А кутшӧм медся радейтана коми сьыланкыв? Кутшӧм сьыла ме. Ставыс песняыс сэсся сьылӧны найӧ. Тётя, мам, бать. Зэв интересно. Наяслӧн зэв мӧд даже язык кутшӧмкӧ. Ме наяс вылӧ видзӧда. Ог гӧгӧрво вообще. Видзӧда, видзӧда. Ну, зэв дружелюбнӧйӧсь, став улыбайтчысьяс. Ну, выль ёртъяс менам. Збыль, татшӧм конкурсъяс сетӧны позянлун аддзыны выль ёртъясӧс, а нӧшта ӧзтыны сцена вывса выль кодзувъясӧс да содтыны челядьлы окотитӧм мунны бӧрйӧм туйӧд.